Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál organiza formasaun ba juventude sira atu hakbiit koñesimentu utilizasaun dijitál média hodi prevene informasaun falsu. Formasaun utilizasaun média sosiál hahú fulan Outubru tinan ne'e iha munisípiu Dili, Likisá, Aileu, Bobonaro no Lautém. Formasaun ne'e hala'o iha suku lima ho partisipante na'in 20 kada suku. Objetivu husi formasaun ne'e atu eleva juventude sira-nia koñesimentu kona-ba média sosiál, Facebook, WhatsApp, Twitter, YouTube, Instagram no seluk tan. Xefe Suku Tibar, Postu Administrativu Bazartete, Munisípiu Likisá, Bento Correia da Conceição, agradese ba SECOMS tanba hili juventude sira sai alvu ba formasaun ne'e. Bele hili ami, ema hotu-hotu seidauk tama, i ami tama uluk ba iha formasaun ida-ne'e. Ne'ebé ami tama formasaun ida-ne'e, ami kontente, ha'u kontente tebes tanba bele, ami juventude sira-ne'e bele hetan informasaun ruma ba sira. Agora ohin mai ne'e, to'o aban ne'e, ema 15 orang de'it. Agora kada ha'u-nia juventude ne'e, pelumenus aldeia ne'e, bele hetan informasaun ne'e. Tanba hodi informasaun falsu sira-ne'e labele kobre ba Tibar laran ne'e. Se lae aban-bainrua informasaun ne'e sala, ita bele hetan kadeia tanba informasaun sala-sala sira-ne'e mak agora sempre hetan latihan ne'e ba to'o aldeia. Para ema bele hatene mós. Formandu sira husi suku Betotasi, munisípiu Dili, no suku Tibar, munisípiu Likisá, kontente ho formasaun ne'e, hodi koñese loloos informasaun loos no falsu. Ami agradese tebes tanba ohin loron bele hetan informasaun kona-ba plataforma utilizasaun média sosiál. Ohin loron fó formasaun ba ami 15, ami na'in 15. Ya, ami apresia tebes tanba ami bele hetan buat foun ruma husi ohin maun Jaquel mak fó ona formasaun ba ami kona-ba oinsá atu hasai informasaun ruma liuhusi WP, FB, WhatsApp, Instagram, no seluk tan. Sin, ba futuru hakarak formasaun ne'e sei hetan, mais ou menus mai tinan oin mai fali karik, tenke hanesan ohin ne'e ami mínimu liu, ne'ebé 15 orang de'it, hanesan tinan oin mai fali karik tenke fó hanesan tanba iha ne'e juventude barak. Ohin fó ami 15 orang de'it. Hanesan tinan oin mai tenke fó barak. Naran kompletu? Ha'u agradese, obrigada barak ba grupu SECOMS ne'ebé mak fó ona formasaun ne'ebé di'ak tebes mai ami juventude kona-ba dijitál komunikasaun sosiál nian. Ba ha'u formasaun ohin loron nian kapás tebes. Buat ne'ebé mak ha'u seidauk aprende ou la hatene, ha'u bele hatene liután husi formasaun hirak ne'ebé mak atu kombate hoax. Atu nune'e nu'udar ha'u joven ida, ha'u rasik hatene no ha'u rasik mak atu bele hamenus kombate hoax husi ha'u-nia rasik ne'ebé mak ita aprende posting ruma atau status ruma ne'ebé mak la loos. Entaun ho formasaun ida-ne'e ha'u hatene ona, ha'u bele klarifika ha'u-nia an, atu nune'e ha'u bele pasa informasaun ne'ebé mak kredivel ba ema hotu atu asesu no haree iha ha'u-nia status ne'e. Ha'u orgullu tebes, ha'u kontente tebes tanba ho tuir treinamentu ka, ho workshop ida hanesan ne'e, ha'u bele komprende liután kona-ba atu, apa, hanesan, kona-ba be média sosiál nian ne'e, ha'u bele asesu tuir média sosiál ne'e ho buat ne'ebé ke di'ak, língua ne'ebé di'ak, ho atitude ka norma ne'ebé di'ak. Ha'u orgullu tebes, atu nune'e bele, ha'u bele siap hai ba ha'u-nia família, ha'u-nia kolega sira hotu, atu nune'e sira bele uza média sosiál ne'e ho buat ne'ebé ke di'ak, labele hateten de'it buat ne'ebé falsu. Tuir planu formasaun utilizasaun média dijitál tuirmai sei hala'o iha Bobonaro, Aileu no Lautém. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.